Hnub no wb tuaj mus kawm qhov mus nplis xab nyob rau hauv Nroog Xav Vam na, ntawm lub hias, ntawm lub hias nyiaj ncaim mus xis Phu Qha na yom. Peb ua kawm qhov mus tag, mus tawm los nram zoov na. Nyob ntawm lub tsev kawm Phab Nus Lab Khej Laus, Hoo Hia Khej Laus, nyob thaum tav su dua. Ua lub tsev kawm siab kawg, nyob ntawm lub Phab Nus Lab Khej Laus yom, puab ntawm tab laj Xis Phu Qha, hauv Nroog Xav Vam yom. Lub tsev kawm no peb tuaj mus kawm qhov mus nyob no yog tshooj pob saud, tshuav ib tshooj pob saud na, tshooj peb xab, tshuav xab thib plaub thib tsib pob saud thiab. Nyob tshooj no yog tshooj thib peb, nyob tshooj thib peb, tshuav tshooj thib plaub thib tsib nyob pob saud ub saud, nyob pob saud. Qhov no yog qhov chaw peb nres tsheb. Qhov chaw no yog nres tsheb pob hauv yom, ces peb kuj tuaj kawm nyob pob saud.